Je quittais par le train la grande ville au moment où tombait le soir. Je partais pour de lointains rivages où m'attendait la guerre. Je partais et je rentrais tout à la fois. Mais sur les rideaux violets des maisons, que la nuit rendait immenses et mystérieuses, resplendissaient des centaines de lumières, fenêtres et vérandas éclairées. Car la vraie nuit de guerre réglementaire n'était pas encore commencée, cette nuit qui en août tombe et c'est notoire, à 21 heures. Ainsi regardais-je ces lumières avec tristesse, pensant à ce qu'elles disaient à mon cœur. Et comme le train traversait les phalanstères des faubourgs, je voyais les maisons éclairées et, ne sachant rien, une femme qui faisait la vaisselle, un homme qui lisait, deux vieilles qui parlaient entre elles, un enfant qui tombait de sommeil assis à une table, d'autres hommes qui jouaient aux cartes, 1000 vies. Je voyais aussi, dans les rues obscures, des couples d'ombres immobiles et que l'on pouvait penser heureuses, et de temps à autre même, les lumières d'un palais où des majordomes attendaient l'heure dite pour faire tomber les rideaux d'argent. Ainsi la ville continuait à vivre sans rien savoir de moi. De moi elle se fichait complètement. Elle ne connaissait pas même mon nom. Elle était emplie d'existence, jeunes ou moins jeunes, d'espérances, de maladies, de fastes et de rêves mystérieux. Et de belles femmes çà et là sous les arbres noirs, amour qui fuyait derrière moi et me resterait à jamais inconnu. Elle me laissait partir sans regret. Elle n'avait rien fait pour me retenir, ni un sourire, ni aucune invitation. Elle ne m'avait même pas adressé un salut. Pourtant cela me peinait de la quitter. Il était triste de s'en séparer, et j'éprouvais de l'amertume en pensant à toutes les choses douces que j'y laissais, les belles journées, les longues et poétiques soirées, les toutes premières illusions, les rues dans lesquelles je la rencontrais d'habitude, les fabuleuses portes cochères pas encore franchies, où l'on m'attendait peut-être, les occasions enfin dont on a rêvé et qu'on a laissé passer, sans même essayer, des heures, des jours, des années entières de la vie rapide gaspillées ainsi par lâcheté ou par orgueil. Sur mon existence maintenant derrière moi, je méditais avec la mélancolie qui accompagne ces départs-là, d'autant plus que le futur paraissait incertain comme une vallée inconnue qui attire et fait peur à la fois. Là-bas, en même temps que ces lumières, je laissais les images de ma jeunesse fanée, les soirées paisibles qu'aucun souci ne troublait, les nuits de sommeil, tant de choses enfin dont on ne peut parler. Mais entre-temps, les lumières des maisons se faisaient plus rares, les ombres des jeunes femmes de moins en moins nombreuses, tout comme les visages de mes semblables occupés à profiter de la vie, tandis que mon train sortait de la ville immense. Jusqu'au moment où même la toute dernière fenêtre s'éteignit fuyant au loin, où le fracas des rails devint une musique, où au-dessus de la terre enténébrée, de la campagne endormie, des tours solitaires, ne resta plus que la lueur des étoiles. Elle me procurait moins de plaisir que les lumières de la ville, car elle ne parlait en rien de la vie plaisante, musique, amour, enchantement domestique, secret du fond des âges. Les étoiles avaient une voix immobile et froide. Elles n'avaient aucune compassion pour les faiblesses des créatures. Je restais cependant là à les regarder. Il me semblait qu'elles m'adressaient un appel confus. Ce soir-là, elles n'habitaient pas la nuit sous leur forme astronomique. Elles ne se situaient pas à des milliers ou des millions d'années-lumière. Elles ne représentaient pas des monstres ou des divinités, ni des ours, ni des scorpions, ni des dauphins, ni des lyres. Elles n'opéraient pas de rotation dans l'univers selon des lois mathématiques, et elles ne se trouvaient pas non plus dans un espace à 4 dimensions. Ce soir, il ressemblait davantage à l'espace inexploré des mages de l'Antiquité. Elles avaient oublié, je crois, jusqu'à la force de gravitation, pour redevenir des étoiles pures et simples, des lumières brillant dans le ciel. Elles n'étaient plus, pour cette raison, au cœur de problèmes de physique désespérants sur lesquels on pouvait consumer une vie entière. En revanche, il émanait d'elles une incitation ténue et personnelle. Extrêmement ténue cependant. Tandis que j'observais avec attention une constellation ou une autre, il me semblait parfois, en effet, percevoir une espérance nouvelle. À d'autres moments, non. Évidemment, à la différence du soleil naissant ou de la pleine lune resplendissante, tellement généreuse et pathétique, elle poussait à aimer non pas les joies de notre monde, mais des choses plus rares et, pour répondre à nos signes, elles exigeaient bien plus de nous. Tant et si bien que j'étais en train de me demander si je ne m'étais pas trompé. Peut-être qu'elles étaient réellement trop lointaines, et je m'étais fait des illusions en m'imaginant qu'elles pouvaient s'intéresser à moi, lorsque je m'aperçus que c'étaient là les étoiles de mon enfance, le même flamboiement mythique.
Elles avaient scintillé toutes les nuits au-dessus de ma tête et maintenant, ces mêmes étoiles resplendissaient encore sur la mer lointaine qui m'attendait. J'allais les voir au-dessus de ma tête, toujours fidèles, lorsque j'arriverais et que commencerait à tomber le soir. Et à nouveau le soir suivant, et celui d'après, et encore, éternellement, tant que j'aurai des yeux pour les voir. Plus tard encore, pour en finir, lorsque l'histoire sera terminée, sur le marbre de ma tombe. Les infatigables, les fidèles sœurs, elles ne me laissaient pas partir seule, elles ne s'éloignaient pas de moi à la vitesse où filait ce train nocturne, elles ne me leurraient pas en me faisant miroiter des choses ridicules pour ensuite me dépouiller de mes illusions. Chacune d'elles, si petite soit-elle, était un bien éternel dont personne n'aurait jamais pu me déposséder. J'en fixai une en particulier, dont j'ignorais le nom, assez grande et magnifiquement belle, d'une couleur bleutée, qui semblait me sourire. Comme les lumières de la ville étaient misérables à côté d'elle, elle, me disais-je, elle ne me trahira jamais. Il suffit que j'aie un soupçon de foi en elle. Sans se faire remarquer, avec une discrétion toute maternelle, elle m'accompagnera silencieusement nuit après nuit jusqu'à l'heure fatidique. Et même à ce moment-là, elle ne renoncera pas à m'escorter, pas même le jour du grand départ. Au-dessus de moi, je la verrai toujours trembloter, cette lumière bénie, tandis que, esprit maintenant désincarné, je m'élèverai lentement dans les sphères.